mehˍ. Mvuhˇ kaˇ ve maˇ peu-eˬ mehˍ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve mehˍ mehˍ ve awˬ hk'e taw cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, kaˆ jaˇ ve peuˬ laˇ htaˇ g'a hpu-aˉ ve kaꞈ maˇ jaˇ heꞈ ve mehˍ le. Kaˆ jaˇ ve sawˉ teˇ ha pa ceˇ mehˍ le. Hk'awꞈ suhˉ htaˇ ceˇ mehˍ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'oˆ lehˬ le, shaˍ g'a maˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ceˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ le loꞈ la maˇ ve ceˇ mehˍ. Piˇ maˇ k'o g'a maˇ ve ceˇ, maˇ piˇ k'o maˇ g'a ve naˉ. Le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ ciˉ hto laˇ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube paˇ maˇ mawˬ heꞈ mehˍ. YouTube paˇ awˬ teˇ peuˬ nyi shaˍ le, YouTube paˇ 255 g'aˇ gaˬ la peuˬ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ kaˇ ceˇ yoˬ le a. ไม่ได้ยินเลย a heˆ nawˬ maˇ yoˬ le a, aˉ kaˇ le a. Hk'e te le naˍ, YouTube paˇ maˇ kaˇ ve. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, YouTube paˇ teˇ peuˬ chaꞈ nyi shaˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ lawn na chehˇ ve. ไม่ได้ยิน ไม่มีเสียงครับ yoˬ le a. Maˇ te le. ไม่มีเสียงอีก แป๊บหนึ่งนะคะ Te maˇ kaˇ le naˍ le. Aˉ kaˇ Hello, hello, kaˇ awˬ le a? Hello, hello, test, test, kaˇ awˬ le a? YouTube paˇ awˬ. Hello, hello. ไม่ได้ยินเสียง ceˇ, ไม่ได้ยินครับ ceˇ. Hk'e te le. Hello, hello, test, test. Kaˇ awˬ le a, kaˇ awˬ le a? Hello, maˇ kaꞈ mawˬ k'o kaˇ awˬ le a? Hello, test, test. Kaˇ awˬ le naˍ. YouTube paˇ awˬ maˇ kaˇ ceˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ g'a ga chehˇ a nyi laˇ heꞈ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve. Aˬ mvuhˬ tawˇ pawˆ k'ai leh shu maˇ kaˇ law k'o awˬ bon maˇ cawˬ le. Kaˇ awˬ le naˍ, test, test. Kaˇ maˇ kaˇ ve a ciˉ g'a ga nyi laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ oˬ ceˇ, kaˇ oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ oˬ ceˇ. 317 g'aˇ gaˬ la oˬ law mehˍ, kaˇ oˬ ceˇ, kaˇ oˬ ceˇ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ oˬ le. Ngaˬ k'o tawˇ g'awˬ yaw k'ai ve te ve awˬ maˇ kaˇ kaˇ e ve law. Facebook paˇ awˬ lehˬ kaˇ daꞈ laˇ, Facebook paˇ awˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a ciˉ kaˇ feu laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ pawˆ tuˉ k'o, kaˇ awˬ lehˉ vaˬ le. Kaˇ oˬ ceˇ mehˍ le, 326 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, kaˇ oˬ ceˇ, kaˇ oˬ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ oˬ ceˇ mehˍ. Kaˇ oˬ le, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ oˬ le. Kaˇ oˬ ceˇ mehˍ le, YouTube paˇ awˬ kaˇ oˬ ceˇ มาแล้วครับ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh, OK. Kaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ na piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ tehˬ tehˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ hui yaˇ teˇ g'aˇ le le kaˇ maˇ kaˇ ve na piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le Facebook paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ le. Awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ oˬ le, taˍ yoˬ mehˍ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ awˬ k'o naˉ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ htawˇ kaꞈ caˉ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, Facebook fan page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui le awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi law mehˍ. 12 ha pa, December ha pa awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi awˬ ha pa ngaˬ hui choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ lehˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve ceˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ la ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ leuˉ leh kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, k'awꞈ gawˬ aˉ leh k'awꞈ lehˬ aˉ leh le, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ k'awꞈ laˬ k'oˆ leh, 12 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ laˬ tuˬ sheˍ ceˇ. Laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ loꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, aˉ boˆ aˉ poꞈ lehˬ le, teˇ hpaˍ taˇ g'awˆ gu sheˍ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ shehˍ ma maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, mehˬ ve chaw awˬ hk'ehˇ tawˍ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, kaˆ jaˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ te leh awˬ hk'awꞈ suhˉ hpawˇ law k'o kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ peuˬ aˉ k'o 14 nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o lehˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. K'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ Kaˍboˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ dawꞈ daꞈ taˍ ve Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ suhˍ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ g'a hpawˇ tawˆ la ve ceˇ. Miˬ tcuhˉ hpawˇ dawꞈ daꞈ taˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˆ, Kaˍboˍchaˍ mvuhˇmiˬ paˆ awˬ lawn bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a bawˆ faˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, le, suhˉ peuˬ teˇ nyi, suhˉ nyi htaˇ, suhˉ peuˬ teˇ nyi leh yaꞈ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Kaˍbuˍchaˍ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui paˇ-oˬ ve sa taˇ tuˉ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui paˇ-oˬ ve sa taˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu ve le, luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Kaˍbuˍchaˍ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ bawˆ keu laˇ ve lehˬ le, BM 21 bawˆ keu laˬ ve 125 pawˆ ceˇ leh le, กระสุน จรวด naˉ 57 ceˇ. Hk'e te leh drone le 33 kaꞈ le aˬ miˍ suhˍ teh keu laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ ve taˍ haˉ awˇ g'aˇ suhˍ ceˇ mehˍ leh naˬ ve 68 g'aˇ ceˇ. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve le, maꞈ bawˆ ve yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw awˬ leh meuˇ law k'o lehˬ le, luˬ ve seˆ ve teˇ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ shu, mawˇ jeˬ kaꞈ shu le, naˬ kaꞈ naˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ leh hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ hteh paˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shuꞈ shaꞈ ve, bawˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ naˆ hkawˇ maˇ jehˇ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ awˬ ปราสาทตาคอย hpawˇ naˉ le, Kaˍbuˍchaˍ chaw kaꞈ bawˆ keu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ ve chaw kaꞈ bawˆ hk'awꞈ ve naˉ le g'a bawˆ daꞈ ve le awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ a laˇ k'o laꞈ caˉ lehˬ Kaˍbuˍchaˍ aꞈ kehˉ cawˬ maˇ ve le, naˆ muiˬ naˆ suhˍ teˇ ceuˬ le le taˍ haˉ kaꞈ Kaˍbuˍchaˍ chaw aꞈ kehˉ maˇ ve maˇ yaꞈ gaˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu ngaˬ hui aꞈ maˇ g'a yaꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ g'a yaꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล yawˇ k'oˆ ve, รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย kaꞈ yawˇ te a ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaꞈ hui kaꞈ g'a bawˆ hk'awꞈ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ naˉ le, bawˆ keu a laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ le mvuhˇ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˍ hpaw peuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ chi hk'e maꞈ bawˆ ve maˇ hpfuhˇ jaw ve naˉ le, chi hk'awꞈ maˇ heˆ law k'o le, Kaˍbuˍchaˍ chaw aˬ miˍ suhˍ hpehˇ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ ve naˉ ha hpaw e ve le, mvuh e ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw shu ve diˇ diˇ yoˬ le. Teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ luˬ ve seˆ ve teˇ g'a hpfuhˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ laꞈ caˉ heh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Kaˍbuˍchaˍ chaw kaꞈ bawˆ keu laˇ ve maˇ jehˇ ceˇ k'oˆ ma le. Kaˍbuˍchaˍ chaw maˇ jehˇ ceh ceh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ jehˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Kaˍbuˍchaˍ chaw lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ กองทัพเรือ mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ awˬ haw loꞈ k'oˍ hpawˇ kaꞈ bawˆ keu laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, mvuhˇ hpi hpawˇ kaꞈ bawˆ keu laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve taˍ haˉ le, iˉ kaˆ hk'oˆ ve, caꞈ poˍ hk'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve le, taˍ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh paw daꞈ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ le shu maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, bawˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e taw taw bawˆ keu laˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ maˇ bawˆ maˇ bawˆ k'oˆ kaꞈ maˇ na ve le. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve g'a awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, ha k'aˉ jaˇ le yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma 58 hk'awꞈ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ chehˇ ve chaw le, จรวด BM 21 poˆ a laˇ ve aꞈ pa taw le hpaw leh kawˆ jaˇ e leh maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e leh nyi ma suhˍ viˆ leh shaˉ leh heˍ law ceˇ po htoˇ, ha k'aˉ jaˇ le. Maˇ mawˬ jaw ve htaꞈ pa taw le, chi hk'e kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve htaꞈ pa taw le, a loˬ, maꞈ bawˆ ve k'o ngaˬ hui teˇ co-e le a shaꞈ kaꞈ awˇ chi hpaˇ-oˬ naˉ le maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw heˆ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ htaˇ e leh g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ taˍ haˉ kaꞈ maꞈ bawˆ ve shu hawˇ maˇ yawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, g'a faˍ ve yoˬ le. Nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve sa taˇ yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ loꞈ la-oˬ le, luˬ ve seˆ ve teˇ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ le, กระทรวงกลาโหม hpawˇ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ le k'awꞈ taˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, sawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ครม. awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve htaꞈ jiˬ cheˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o 10 laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˉ ve 20 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve teˇ moˍ naˉ le, 10 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ heꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ k'ai tuˬ ve le. Sawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve kaꞈ โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve awˬ lawn k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh le ครม. awˬ hk'aw lo jiˬ cheˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le k'awꞈ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ 10 laˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na yaꞈ chehˇ ve le โครงการคนละครึ่ง plus chi lehˬ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ pawˆ e ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ pawˆ e ceh tiˉ g'a ve, ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o 2400 g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ ระบบภาษี awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law k'o 2000 baꞈ g'a ve le. Chi lehˬ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ phase naˉ le โครงการคนละครึ่ง plus awˬ lawn teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ e tiˉ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le awˬ lawn teˇ pfuhˇ g'a ve chaw kaꞈ piˇ tuˬ naˍ maˇ piˇ naˍ le hk'aˬ hk'e ve รายละเอียดเงื่อนไข k'oˆ ve teˇ hpaˍ naˉ le sawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ jiˬ daꞈ leh awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, nyiˇ ha pa g'a ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ lehˬ awˬ mehꞈ teˇ yoˬ mehˍ. Teˇ kuiˬ keu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Teˇ ha pa ve 1150 baꞈ ve nyiˇ ha pa ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Neˇ hk'awꞈ paˇ teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo le awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ hpaw ลงทะเบียน sheˍ ceh ceh k'o, teˇ ha pa ve 300 baꞈ ve mawˇ pa caˇ ve awˬ peˍ hk'aˇ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ hk'aˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ leh k'awꞈ taˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi leh awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw g'awˆ ve chi hk'e cawˬ laˇ k'o, awˬ suhˉ taˍ htaˇ leh teˇ geh k'awꞈ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ลงทะเบียน ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ลงทะเบียน ve maˇ hpaw heꞈ mehˍ le. Liˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ ca feu gaˬ la ve law k'o, oˇ ve lehˬ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ แก๊ง call center scammer tehꞈ shuˍ loˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล lehˬ maˇ piˇ laˇ heꞈ ceˇ le, maˇ hpaw heꞈ ceˇ ลงทะเบียน tuˬ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo g'a jeˬ daꞈ heꞈ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ na shaˍ poˬ htoˇ, bon te ve kaˇ k'oˆ leh le รถตู้ le mvuhˇ awˬ สบปราบ le จังหวัดลำปาง hpawˇ ceˇ k'oˆ ma รถตู้ nyiˇ hkeh ceˇ, สติ๊กเกอร์ nehˇ a ve le รถตู้บุญ k'oˆ ve ceˇ, bon te ve awˬ bon g'awˬ ve รถตู้ k'oˆ ceˇ k'oˆ ma le bon te ve รถตู้ naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw k'awꞈ hpfuhˇ a nyi ve paw htoˇ paw htoˇ chaw hkawˇ maˇ heˆ le, bon te ve kaˇ maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le. Yaꞈ ma suhˍ hiˉ sehˉ suhˍ g'awˬ law ceˇ. Paw htoˇ kaˇ g'aꞈ paˍ yuˬ g'a shiˍ ceˇ mehˍ le. A lo chi beuꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ a lehˬ, a lo le chaw hpu ca laˇ ve, a lo awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaꞈ ma suhˍ kaꞈ yuˬ g'a ve awˬ laˬ awˬ laˬ awˬ sehˉ awˬ laˬ teˇ k'ai mawˬ k'oˆ ma le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Paw htoˇ, maꞈ tehˬ te ve online hpawˇ เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw ceˇ k'oˆ ma yaꞈ nyi kaꞈ le ตำรวจภูธรภาค 5 awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve ceˇ. Paw htoˇ, เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo condo awˬ hk'aw lo le te chehˇ law ceˇ, ตำรวจภูธรภาค 5 le loꞈ yuˬ g'a ve ceˇ, เว็บพนันออนไลน์ hpawˇ te ve naˉ yaˇ nehˬ htaꞈ le yuˬ g'a shiˍ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ moˍ lonˉ lonˉ te leh te chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui g'aˇ hpfuhˇ ceh g'a ve k'oˆ ceˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'oˆ ceˇ, teˇ ha pa ve 15000 g'a ve hk'e k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, maꞈ tehˬ k'o kaꞈ chi beuꞈ lehˬ mui a leh teˇ geh liꞈ guiˇ ve teˇ maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chaw online hpawˇ maꞈ tehˬ te ve le, shaˍ teꞈ teˇ mehˍ ไลน์กลุ่ม le, chaw kaꞈ oˇ kaꞈ g'awˬ keu laˇ k'oˆ k'o le, awˬ leh meuˇ shu biˬ k'o neˉ hui luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, mvuhˇ จังหวัดลำพูน hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, maˇ mvuhˇ miˬ chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a caˇ la ve, te laˬ ve te ve naˉ, po htoˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ meh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kanˉ g'a caˇ la leh น้ำเต้าหู้ hpaw hawˇ ve law ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw, Htaiˇ ve baꞈ maˇ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ hpaw hawˇ maˇ hpehꞈ le, saiˍ hpaw tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ. Chi ve awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, saiˍ hpawˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Laˇ hpu hpawˇ Manˇ mvuhˇmiˬ chaw le น้ำเต้าหู้ hawˇ ve law ceˇ le, mawˇ hawˇ ve saiˍ hpawˇ ve chi teˇ hpaˍ le, Htaiˇ ve baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hpaw maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, mawˇ hawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ hpaw ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hpawˇ naˉ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le a loˬ, chaw ngaˬ caˉ daꞈ laˬ ve laiˉ g'aˇ yoˬ le. A teˇ hkui haꞈ laˇ mehˍ le. Teˇ hkui tcuhˉ lo a heꞈ le ngaˬ sa taˇ teˇ peuˬ paoˉ peuˬ aˉ haˍ le. Teˇ hkui yaw daꞈ a naˉ le laiˉ g'aˇ WeChat hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ Line hpawˇ caˉ daꞈ loꞈ la chehˇ ve le. Hk'e k'o, tcuhˉ lo a laˇ heꞈ mehˍ le. Teˇ hkui ngaˬ hto k'awꞈ la le awˬ bon te leh teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la chi teˇ hkui sa taˇ teˇ peuˬ paoˉ haˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ peuˬ tcuhˉ lo a laˇ heꞈ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Sawˉ awˬ lawn k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sawˉ awˬ lawn k'o lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ jehˇ ve mehˍ 10 nyi, 10 nyiˇ ha pa chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย liꞈ dawˇ bvuhꞈ teh ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ kawꞈ taˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐธรรมนูญ k'oˆ ve liꞈ dawˇ chi lehˬ, gu pa laˬ ve hk'a peu-eˬ 20 pawˆ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. 2566 htaˇ gu paˉ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hk'a gaˬ oˇ ve teˇ dawˇ htaꞈ yehˇ laˬ chehˇ heꞈ ve ceˇ รัฐธรรมนูญ le. Pa k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ maˇ pa heꞈ naˉ le hk'a peu-eˬ kaꞈ 2566 htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ รัฐธรรมนูญ gu paˉ ve htaꞈ yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐธรรมนูญ gu pa laˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ 20 dawˇ gaˬ peuˬ ceˇ le. Chi kaꞈ sawˉ awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ kanˉ maˇ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ le kanˉ maˇ te tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e hk'e k'o ha pa liꞈ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ca yuˬ veu laˇ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a peuˬ heꞈ mehˍ le, maˇ g'a heꞈ le. Awˬ lawn k'o chi yawˇ ve เคลือบเงา teˇ maˬ maˇ te heꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi awˬ to yaꞈ naˉ le, Laˇ huˍ ha pa liꞈ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh kaꞈ cuˇ hk'awꞈ nawˉ nehˇ a laˇ cawˇ law le. Laˇ huˍ ha pa liꞈ le, chi hk'awꞈ nyiˇ hinˉ, chi hk'awꞈ maˇ heˆ le, neˇ hk'awꞈ paˇ 2026 hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ 2569 hk'awꞈ ve ha pa liꞈ naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo hpu taˇ ca ve ha pa liꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ haˆ vaˇ vaiˇ te chehˇ ve le, chi ve เงา g'a k'awꞈ เคลือบ heꞈ ve ceˇ, chi maˇ เคลือบ heꞈ ve le. Hk'e k'o chi hk'e te g'a awˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi ve k'awꞈ เคลือบ chehˇ heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ le. Chi le Laˇ huˍ ha pa liꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ ha pa liꞈ le, teˇ k'oˆ ve 100 baꞈ mehˍ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ lehˬ จอง la hpehꞈ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ kaꞈ teˇ hk'oˆ ve 250 le 200 cawˬ ve le, awˬ hk'aˇ hteˇ leh awˬ hk'aˇ zaꞈ ve le. Chi ngaˬ veuꞈ a ve teˇ yanˇ law k'o awˬ hk'aˇ zaꞈ ve teˇ yanˇ naˉ le, teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo hpu taˇ ca chehˇ ve, hpu diˬ ca chehˇ ve le, aˉ poꞈ teˇ hawˇ ve teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ yoˬ mehˍ. Heuˆ gaˇ ve law k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi 15 nyi g'uˇ suhˍ law k'o aˉ poꞈ hk'a peu-eˬ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o saˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a feu laˇ heꞈ le, a ciˉ yuˇ hkanˍ leh law laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma naˬ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ law k'o kaꞈ le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le, awˬ caˇ naˬ le hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ jaˇ le. Hk'e te leh tcuhˍ yehˇ naˬ uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ le, hk'awꞈ hk'aw naˬ ve taˍ leh kaꞈ le uˉ hpu hpeuˆ migraine hpehꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ ยาดมสมุนไพร chi cawˬ ve yoˬ. Yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'aˬ hk'e te yehˇ leh hkehˇ ve kaꞈ suhˍ jaˇ law mehˍ le ngaˬ kehˉ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ shu laiˉ g'aˇ caˉ daꞈ loꞈ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ jiˇ a shaꞈ le a yiˇ uiˍ ve cawˬ ve leh awˬ le laiˉ pawˆ te loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o a moˍ sawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.